Bitki vakıtlar kuvetlerin önündä ön dava koyuldu, ki gagauz dili ilerlesin, unudulmasın hem taa geniştän kullanılsın. Kultura bakannıın başı Marina Semönova nışannadı, ani uşaklar ana dilini lääzım üürensinnär havezlän. Karaoke türkülär dä meraklandıraceklar hem yardımcı olaceklar gagauz dilin üürenmesindä. Tatlı dilä doymalı. Şindi çaldık sizinnän barabar. Gözäl laflar, gözäl bir cümlä. Halizdän hiç doymayalım üürenmää, hiç doymayalım bilmää, hiç utanmayalım lafetmää hem doymayalım lafetmää bu tatlı dildä. Tatlı dili o bizä deyni tatlı, neçin ani o bizim ana dilimiz. O dilä bizi üürettilär bizim analarımız, bobalarımız. Hiç bakmayarak bir dä zorluklara, bu dili bizä brakmışlar bizim dedelerimiz. Bizim en önemli davamız üürenelim hem dä üüredelim evlat boyunu. Karaoke gagauzça toplumuna girdi 20 gagauz türküsü uşaklara deyni aranjirovkaylan. Bu türkü sayıların arasında Gagauziyanın gimnı da. Toplum açıklêêr gagauz halkının zengin türkü varlıını. Karaoke gagauzça proektin kurucuları oldular Pötr Petkoviç hem Mihail Paçe. Pötr Petkoviç nışannadı, ani çoktan düşünärdi bölä bir toplum uşaklara deyni çıkarmaa. Taa işlärkän 80-inci yıllarda okulda hem uşak başçasında artist esap almış, ani uşaklara deyni pek az muzıka tarafından material var. Bu proekt çocuklar için. Bizim kulturamız ilerlesin. Bizim kulturamız ilerleyecek, ne kadar biz ana dilimizdä çok konuşacez, evdä dä olsa, başka erdä dä olsa. Neçin ki ölä deerlär: var dilimiz, varız biz, yok dilimiz, yokuz biz. Bu bir meraklı proekt oldu. Uşaklara deyni, isteerim sölemää, ani o lääzımnı. Çünkü küçük uşaa açan çekedersin sän onu üüretmää türküdän, maanilerdän, peetlerdän, o kultura kalêr uşakta, o büüyer, o olêr patriot. Uşaklar da, angıları pay aldılar karaoke toplumun yazılmasında, söledilär, ani gagauz dilini severlär. Bu karaoke yardım edecek muzıka derslerindä hem serbest vakıtta havezlän gagauz türkülerini çalmaa. Bän pek beenerim çalmaa gagauz türkülerini. Uşaklar beenecekler. Bän pek beenerim türkü çalmaa. Bän çalêrım gagauz türküleri. Bän sanêrım, ani uşaklar çalaceklar bu türküleri. Ana dili yortusunnan Gagauziyanın yaşayannarını kutladı başkan İrina Vlah. O çizgiledi, ani bu proektin peydalanmasınnan uşaklar havezlän üüreneceklär gagauz dilini. Gagauz dilimiz, o çok gözäl bir dil. Pek isteerim, ani herbir çocuk, herbir insan, herbir adam, kim yaşêêr bu Gagauziyada, da kim yaşamêêr bu Gagauziyada, ama yaşêêr başka devletlerdä, bilsin bizim ana dilimizi. Gözäl lafetsin bizim dilimizdä. Bizim dilimiz, o bir gözäl bir dil. Bizim dilimiz, o bizim ruhum. Karaoke gagauzça toplumu verilecek avtonomiyanın liţeylerinä hem uşak başçalarına. Hep ölä Gagauziyanın genel kultura bakannıın başı Marina Semönova nışannadı, ani bu toplum bakannıın ofiţial internet sayfasında erleştirilecek. Hepsi isteyennär ekşicek onu kullansınnar. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.